Bonzour. Bonzour, misie Dhanachandran. Zordi se ou deziem zour lagrev de lafin, si mo konpran bien. Anefe. Donk, ki lobzektif pou fer sa? Anefe, pou dir ou bien fran, mo'nn koumanse depi yer. E ou kone, mo ti touzour enn travayer sosial, mo ti ase pros avek lapopilasion, sirtou ceux qui sont très vulnérables, hein. Ben, mo'nn touzour et aux besoins des autres. Dayer, mo'nn ed boukou bann personn pandan laperiod de Covid. Me la, resaman, mo'nn trouve ki ena boukou de personn ki dan lasoufrans, me zot an silans. Zot an silans parski zot pa kapav fer antann zot lavwa. Se vre, bannla pa pe kapav zwenn le de bout, e ena lamazorite de bann personn, omwin 30 a 40% de lapopilasion, mo kapav dir ou, avek enn saler de 15 a 18 000, zot ariv difisilman pou zwenn lafin di mwa. Donk, zordi, si mo'nn pran bann desizion, bann desizion ki mo'nn pran, se pou fer antann lavwa di pep. Se plis enn demars sitwayenn, pena nanye, nanye ki motiv mwa apar sa motivasion kominoter, sitwayenn ki ozordi, mo la ozordi pou fer antann zot lavwa, fer enn apel a lotorite, fer enn apel osi a lasosiete sivil pou nou ena enn regar lor sa kategori de personn ki tre vilnerab, ki dan lamizer. Mo pou koz mintnan bann pwin inportan ki'nn anvenim lasitiasion. Pou koumanse, avek le taux d'intérêt, par exanp, ki'nn ogmante, petet li bien zis, li zistifie, ti bizin ogmant le taux d'intérêt, me pou sertenn kategori de lapopilasion, li pez tre, tre lour. Deza, zot bidze, zot ti pe ariv difisilman zwenn le de bout. Mintnan, overnight, avek enn sanzman sur le taux d'intérêt, e finalman, zot retrouv zot avek enn sirpli de preske de 1000 a 1500 roupi pou zot ranbours zot anprin. La, mo kapav dir ankor ki, kone, enn anprin avek labank, ou pa pou kapav retard li, ou pa pou kapav pa pey li sa. Lintere pou kontign ogmante. Ou pa pou kapav koup li lor lelektrisite, ou pa pou kapav koup li lor telefonn, ou pa pou kapav koup li lor bann lezot servis, parski so lintere pou ogmante. Donk, finalman, li ena enn reperkision direk sur lalimantasion, sur lanouritir. Donk, zot bizin fer sakrifis pou retrouv sa. Donk, seki nou pe demande, mwa, seki mo pe demande prinsipalman, petet pou sertenn, sa kategori de personn ki'nn deza fini pran langazman, parski zot enn det sa, parski zot pe bizin konble sa defisit menazer la. Donk, devan sa langazman la, omwin ti kapav pous set kategori de personn, mintenir li pandan kelke tan, e petet pou bann nouvel demann, ti ava aziste le taux d'intérêt. Premierman. Dezieman, kan nou pe koz, par exanp, le pri de lesans. Mo pe realize, parfwa nou krwar pri de lesans, bon, ena boukou tapaz, ena boukou de doleans pou dir bizin bes pri de lesans. Se vre, zeneralman, bizin bes pri de lesans par rapor avek le pri di baril ki'nn bese. Me mo pa kone si pa lotorite konsidere ozordi, avek, pa zis levolision, ozordi, tou dimoun bizin mwayin transpor. Sa ti labourer la, li bizin roul so mobilet, li bizin roul so motosiklet pou li kapav al dan lesan, pou li kapav al travay. Li kone, donk li vinn difisil pou li, li bizin reflesi de fwa avan li tir so mobilet, avan li tir so motosiklet pou li roule, e pou li al gagn, pou li kapav al travay, pou li nouri so fami. Donk, mo panse, mwa, enn defisit finansie, li existe dan tou sistem. Nou'nn pas enn period Covid, la ena enn repriz. Donk, sa popilasion la, sirtou sa kategori tre vilnerab la, zot pe gagn lespwar ki mintnan zot pou retrouv zot. Me finalman, be, zot pa retrouv zot ditou ladan, e se zot bann ki'nn pey, ki kapav ki'nn sibir plis pandan sa period de Covid la. Mintnan, avek larepriz, zot ankor pe sibir. Donk, mwa, mo ti pou demann, anou, nou get sa kategori de personn la. Par exanp, bann, avek enn, petet bizin os le minimum salary, parski avek sa saler minimum la, pa kapav zwenn de de bout. Ou sinon, enn kart rasion pou sertenn kategori de personn, omwin zot kapav permet zot viv, gagn nouritir pou zot viv, e, ben, konvenableman, parski bien souvan, dan enn fami, se sirtou bann zanfan ki pey sa sakrifis la. Zanfan pa kone, zot inosan. Anou get sa kategori de personn la. Sa mo lapel a lotorite. Answit, mo pe fer osi enn apel a lasosiete sivil. Mo remersie zot, hein, ki, avek zot kouvertir, pou alert lopinion piblik, pou fer pran konsians ki, vwala, nou pe viv enn moman difisil, me ki bizin ena enn regar a sa sitwayin oba de lesel. Enn apel a bann sindika osi. Bann sindika, par exanp, zot konn tre bien, hein, soufrans de sa ti pep la. Donk, bizin gete, zot osi, bizin fer enn apel, parski, bon, fode ki, koumadir, sa vinn de tou bor, pou, koumadir, nou kapav amelior kondision de sa bann personn ki dan lasoufrans. E nou ena osi bann pri, malgre ena bann ti asistans ki nou pe dir lor sertenn danre alimanter, me mo krwar bizin etann li, sirtou pou bann nourison, kan nou pe koz dile, et cetera. E osi dan sertenn aliman pou ki bann-la kapav viv konvenableman. Donk, vwala mo lapel a lotorite, mo lapel a lasosiete sivil, mo pran enn desizion, mo dir ou, bien fran, difisil, tre riskan, me mo panse ki li inportan ki nou fer antann nou lavwa, kouma enn sitwayin, kouma enn patriot, mo krwar nou bizin koz azordi linklizivite. Savedir ki sa popilasion la, nou tou ena enn drwa pou viv, be donn nou lasans pou nou kapav viv, nou kapav nouri nou fami konvenableman. E sa mo lapel. Misie Diana Chungen, se ou deziem zour de lagrev. Nou kone dan lepase, finn ena plizier lezot sitwayin ki finn amenn enn grev de lafin pou mem koz. Me nou vini resaman, ti ena Nishal Joyram ki malerezman ti bizin aret so lagrev swit a bann problem de sante. Eski ou kont tenir? Kouma sa, ki diferans ramenn a ou? Pou dir ou bien fran, par rapor avek bann presedans, avek retisans ki ena, petet lotorite pa redonn rezon lasosiete sivil. Donk, petet enn de bann rezon. Mwa, mo lapel a lotorite. Nou tou ansam kouma enn sitwayin. Zot osi, zot enn sitwayin. Li inportan ki nou konpran sa bann personn ki dan lebezwin la. Li kapav, bon, kikfwa dan sa moman la, zot, parski ti ena bann rezon ki ti done, apre ti dir par rapor avek le defisit de STC, tan ki ena defisit, pa pou kapav bes le pri de lesans. Me mwa, mo pou panse, mwa, enn defisit kapav donn li so letan, nou konble li avek bann asistans ki nou ena, asistans finansier ki ena, kapav konble sa. Me ed sa popilasion, parski deryer lamizer, pou mwa, se inportan pou fer antann ki deryer lamizer, ena boukou de bann zefe nefas ki pou kapav arive. Sa period de lamizer la, deza kan zot sibir sa, ena pou ena so reperkision a lavenir. Anou eseye ansam, anou eseye ansam, ena bann mezir ki kapav pran. Par exanp, mwa, mo'nn koz le to dintere, li inportan ki nou retrouv enn to dintere, ekilibre li de tel manier ki a sa ti pep la kapav permet li viv avek, malgre so landetman. E dan sa pri lesans la, mwa, mo krwar, mwa, li inportan ki nou bes sa lesans la pou permet lapopilasion soufle e pou permet osi sa ti pep la kapav al travay. Parski pena okenn travay azordi ki a proksimite, ou sot laport, ou rant dan ou travay. Ou bizin enn mwayin de transpor pou ale. Transpor, mo dir ou, mo pe sit enn lexanp. Ti ena kelkenn ki mo zwenn li, mo dir li, to pa'nn al sa, to randevou? Non, mo pena transpor pou mo ale. Sete ver mi di mwa, ver le 15 par la sa. Li pena transpor pou li ale. Me ou realize kot nou pe al, dan ki sitiasion nou pe viv. E petet le saler minimum, mo panse petet le gouvernman kapav pou fer enn zefor dan sa sans la, me mo bizin fer enn lapel, parski si nou pa fer enn lapel, nou pa fer antann nou lavwa, petet bann mezir koumsa kapav pa pou vini. Donk, lasosiete sivil, nou bann sitwayin, mo kapav dir ou, mo le portvwa de sa group ki tre vilnerab la, e donk, mo lapel se sa. E kone dan kelke semenn pou ena le bidze ki pou et prezante. Eski ou pe reklam sa bann mezir la introdwir, anonse dan le bidze? Wi, dan le bidze, me mwa, mo prefer ki nou koumans ena bann deklarasion konkre ki ena bann mezir dan se sans ki pe vini. Li sifi demin dir, ki mo antann ki lotorite pran bann desizion, dir, bon, nou rekonet ki ena lasoufrans, nou rekonet ki ena enn kategori de sa personn la ki pe soufer, e nou pou pran bann mezir apropriye, vwala, bann mezir ki nou pou pran, be atann le bidze vini, me nou pou ena sa bann mezir la. Li sifi ki, kouma dir, bann promes koumsa, omwin sorti pou nou kapav trouv konpromi pou soulaz sa pep la. E si le gouvernman desid, kouma dir, pa fer nanye, pa antann nou lapel, ki ou pou fer? Si pa tann mo lapel, be, mo pou sey pous o maximum, kot mo kapav tenir, mo pou tenir. Li riskan, tre riskan, mo li ase tenas, parski dan lepase, mo kone, be, pa'nn esey ekout, non, pa, se ke petet dan lepase, parey kouma Joyram inn sibir, mo espere, mwa, mo pa bizin sibir sa sor la parey. Se ki azordi, mwa, mo krwar ki avek boukou de konviksion ki mo pe defann enn koz sitwayenn. Mo pe vinn la, mo pa pe vinn rakont zistwar la, mwa, hein. Se ki mo pou dir zot, mwa, antan ki petet lapres, fer enn mikro-trotwar. Zot fer enn mikro-trotwar, zot pou trouv direkteman sa personn ki vreman dan lasoufrans, zot pou rakont zot mizer. Kan dernie fwa ou finn adres let a bann lotorite? Be, avan mo koumans mo lagrev, sete yer matin. Donk, mwa, mo'nn adres lotorite, mo'nn demann lotorizasion pou mo kapav trouv enn plas. Me erezman, mo gagn sa plas la, parski mo kalkile azordi, mo tre spiritiel, mo fer boukou lapriyer. E kan ou get, par exanp, la deklarasion di kardinal Pia, bien souvan, kan ou trouv enn personn spiritiel pe fer enn diskour, bien souvan, so mesaz sorti depi lao, sa. Nou pa realize kouma li gagn linstin avan li pronons enn mesaz. Donk, ena boukou de realite dan seki li pe dir. Donk, mwa osi, ena boukou, mo kone, mo dan laspiritialite, ena boukou de personn, bann saz mem dan Lenn, zot fer boukou de sakrifis, pa manze pandan kelke zour, zot tenir. Mo espere, mwa osi, mo gagn sa kouraz la depi lao, mo tenir ziska ki lotorite kapav pran bann desizion ki bizin, ou sinon, si zame lasante pa permet mwa, be, otomatikman, lerla mo pou bizin aret mo lagrev. Donk, kouma dir, di moman ki ou gagn repons de bann lotorite pou al de lavan avek enn de bann mezir, ou pou met fin ar lagrev? Ah ben, se sir, se sir, hein, parski sa ki nou bizin, sa konpromi la ki nou bizin, parski deryer, mo pa kapav trouv sa popilasion la pe soufer. Sirtou sa, parski mo'nn touzour avek zot, o ba de lesel, mo'nn touzour avek bann labourer, avek bann, mo'nn kotway bann personn ki ena preske le strict minimum de revenu. Donk, mo pe santi lamizer tre, tre for deor. E dan ou demars pou fer enn grev de lafin, desizion bien difisil ou finn dir li, eski ou ena le soutien de ou lafami? Kouma zot finn reazir? Pou et bien fran avek ou, li pa fasil pou konvink ou fami pou fer bann demars koumsa. Mem mo bann fami, pourtan mo bann fami ase nonbre, hein. Nou dan enn fami de 10 zanfan. Mwa mem, mo marye, mo ena enn fami de trwa zanfan. Li pa fasil pou pran enn desizion. Mo dir, si mo anons mo fami, otomatikman, zot ti pou anpes mwa fer bann demars parey. Donk, non, non, setadir kouma mo koumanse, lerla mo'nn inform zot. Me inn ena enn presion tre, tre for. Lafami inn anvi ki mo arete. Yer, zot inn met presion avek mwa pou mo aret mo bann demars. Me mo dir non, pou enn koz sitwayenn, pou enn koz parey, li inportan ki nou al delavan. Be nou gete, si zame mo trouv sitiasion pa permet mwa, be la, pou donn zot enn tipe lespwar, pou dir zot, be, a se moman, mo pou retourn, petet mo ava aret bann demars, me omwin lopinion piblik inn alerte, omwin lasosiete sivil pran konsians, e omwin lotorite osi pran konsians. Mersi. Donk, vwala, sete deklarasion de Dana Changen ki nou rapel zot pe antam so deziem zour de lagrev a laplas Katedral, kouma zot finn trouve la, li pou la aktielman, kot li pou antam so deziem zour de lagrev, kouma zot finn kav ekout li dan so deklarasion, li pe demann ki bes pri lesans, osi os saler minimal, afin ki ramenn enn stabilite parmi lapopilasion, kot li pe dir ena enn serte de lavi avek os de bann pri de bann danre alimanter e sirtou pri karbiran ki, kouma zot kone, touzour stasione a enn pri tre elve. Donk, vwala, sete Arisha Pirali e Salim Sheikh Daoud a lakamera pou Radio Plus.